Dyma'r fideo sy'n mynd i edrych ar sut i luosi ffracsiynau syml. Hwn yw'r peth mwyaf hawdd rwy'n teimlo chi'n gallu gwneud gyda ffracsiynau. 2 treian, lluosi 4 pumed. Lluoswch y 2 rif top 'da'i gilydd i gael 8. Lluoswch y 2 rif gwaelod gyda'i gilydd i gael 15. A dyna'r ateb, 8 dros 15. Pan fod rhywbeth fel hyn, rif cyfan, lluosi ffracsiwn, yn syml, ewch y rif cyfan dros 1 a lluoswch y top, lluoswch y gwaelod. Mae'n amlwg bod yma yn ffracsiwn cymysg, so gofynnwch sawl 4 sy'n ffito mewn i 21, so 4, 8, 12, 16, 25. 5, 4 yw 20 sy'n gadael 1 ar ôl dros 4. Mae'r un nesaf o dan yn dilyn yr un trywydd. 6 cyfan, so 6 dros 1. Lluoswch y 2 rif top, 6 lot o 2 yw 12. 1 lot o 3 yw 3. Sawl 3 sy'n ffito mewn i 12, yr ateb yw 4, so 4 cyfan. Pan bod 3 ffracsiwn gyda'i gilydd, allwch chi wneud y 2 yna gyda'i gilydd gynta i gael 2 dros 6, neu 2 lluosi 1 yw 2, lluosi 3 yw 6, 3 lluosi 2 yw 6, 6 lot o 4 yw 24, mae hynny wedyn yn symleiddio, mae 6 yn mynd mewn i'r top y gwaelod, 6 yn mynd mewn i 6 unwaith, 6 yn mynd mewn i 24 peder gwaith, so mae'r ateb yn cwarter. A wedyn gyda hwn, ystyr y gair o, pan ni'n gofyn o rhywbeth, yw lluosi. So hwn yr un fath a 3 chwarter lluosi 7 dros 8. A ni'n gwybod ni'n lluosi'r top, sy'n gwneud 21. Ni'n lluosi'r gwaelod, 4 lot 8 yw 32. A dyna ni. Dros y dudalen mae gen i cwpl o gwestiynau hoffwn i bod chi'n ymarfer. Dyma nhw. Chwech cwestiwn i gyd. Ceisiwch ateb rhain. Gan ddefnyddio y sgiliau o'r dechrau'r fideo. Pob hwyl.